Evet, Pugay. Pugay, viš i lakat što si mi napravio. Pugay masnicu. Ja sam ti to napravio, grešna ti duša, tu sve ti jebem kako te ne strao, Boga mamu ti jebem glupu ja. Aj što te ne žal, nego te ne stramo i od Boga upakao bi imate u lonac kuvav, sve ti jebem bezobrazno. Ja tvoju dlaku od kosu dlakičku kad vidim gu na patos pa gu preskočim da ne gu nagazim, ona ja sam mu napravio masnice, jebem te usta ti je pogani tvoj ja. Ne, ovo si mi tačno ti napravio, evo im vižda masnice ima oblik kao tvoja glava. Ovo si mi ti napravio, gurnula si me u vrata, ja knula sam u Ivicu. Ovo si mi, Dragane, ti napravio, ja ću te prijavim, idem u sigurnu kuću. Ma ti u ludnicu treba da ideš, Morjana, u sigurnu kuću i prestani više da sereš na te internet da ljudi slušaju i da pomisli stvarno će ti ga isključim sebe, živim i sve. Prestani da jediš govno da mi šetaš po živci, razumiš ime? Moramo mi se gliči da ti sad ne nabijemo, ali ne samo to, aha, gledaj i ogrebotina, Dragane, vidiš i kolika je ogrebotina, ova lika, aha, znači, ogrebotina, poderotina, masnica, Draganov lik i ovaj ubod kod masnicu, to je kao ubod od šilo. Ti si me mene uboja sa šilo, kad ja spala sam, ja to ne sam usetila, ja ću tebe u apsu da te nabijem za nasilje, evo, kunem ti se. Amor, jebeš mi sve ako ti ne isključim internet jedanas, ja već i vidiš na tebe kiređije po glavu pa spalj ti napraviše, ne, ti nema više, ne znaje ni što zbori, to je pušta filmovi pa i sam u sebe ubedi da je istin. Ne mogu više da slušam, gotovo, spituj, smrdi, krmi se tu u te krevete, ajde mo vamo, kao pičko. A, znači, isključiš, begaj, stralo, ide čuva, čekaj da vidiš. Jebe mi tu te tvoje noge, kutlare.